Hello, good morning church. Shalom. Selamat pagi menyadi dalam Tuhan. Shalom ngagai semua bala kitai. And uh, welcome back to our online service. Selamat bertemu baru ba gempuru online kitai baka ke pagi tu. Jadi puji Tuhan laban Tuhan dah amat manah. Amen. We praise God that our God is really really good God. Amen. In every situation and whatever situation, our God is good God. Enda ngira nama aja utai ti nyadi, enda ngira nama situasi pen utai ti nyadi ngagai kitai, Tuhan tetap manah. Amin. Nya alai pagi tu kitai muji Tuhan. Therefore, because he's, he is good God, we want to praise him, we want to worship him this morning. Amen. But before that, come let us pray. Sebedau nya aram kitai besampi nyerah ke jam tu ngagai jari Tuhan. Hallelujah. Father, we give thanks to you this morning, God, for you are faithful God, for your good God to us. Tuhan kami berterima kasih ke pemanah Nuan, ke penaluk Nuan dalam penghidup kami. That God you never forget about us and you never leave and forsake us. Nuan enda kala ninggal ke kami lalu ngelebu kami Tuhan. Nya alai Tuhan kami ka muji Nuan ke pagi tu ka ngemesai ke nama Nuan. Lord, we want to praise you, glorify your name, and through this praise and worship God, may your name be exalted. Awak ke hari puji ngau sembah tu Tuhan nama Nuan terus ditinggi ke di dalam penghidup kami. Nya alai kami nyerah ke masa tu, we commit this time to mighty hand. Kami mega besampi Tuhan, awak ke penatai mulia Nuan ngau kami. And also God, we pray that your presence be with us. In the name of Jesus, di dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Amen. Hallelujah. Come let us bring our thanksgiving unto Him. Segala puji syukur. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan. Sebab kaulah yang layak dipuji. Kami mau bersorak tinggikan namamu. Haleluya. Segala puji syukur, segala puji syukur hanya bagimu Tuhan. Sebab kaulah yang layak dipuji. Kami mau bersorak tinggikan namamu. Haleluya. Soraklah haleluya. Soraklah haleluya. Oh, soraklah haleluya. Haleluya. Oh, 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 oh. Soraklah haleluya. Oh, soraklah haleluya. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan. Amin. Sebab kaulah yang layak dipuja. Kami mau bersorak tinggikan namamu. Haleluya. Soraklah haleluya. Soraklah haleluya. Hei, soraklah haleluya. Haleluya. Soraklah haleluya. Oh, soraklah haleluya. Haleluya. Shout for joy. Shout for joy, hallelujah. Oh, shout for joy, hallelujah. Hallelujah. Shout for joy, hallelujah. Oh, shout for joy, hallelujah. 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 Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus, hallelujah. Terima kasih Tuhan. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Blessed be the Lord God Almighty. Puji meh Nuan, terpuji meh Nuan Tuhan. Apai di surga. Apai di surga, kami rindu. Kami muji nama Nuan. Laka perintah Nuan dikemesaika. Laka orang meda pengawa Nuan Apai di surga. Apai di surga kami rindu. Kami muji nama Nuan. Laka perintah Nuan dikemesaika. Laka orang meda pengawa Nuan. Puji puji meh Raja Besai. Udah datai ka datai baru. Puji puji meh Raja Besai. Merintah belama iya. Father in heaven. Father in heaven, how we love you. We lift your name in all the earth. May your kingdom be established in our presence. As your people declare your mighty works, blessed be the Lord God Almighty, who was and is and is to come. Blessed be the Lord God Almighty, who reigns forevermore. Blessed be the Lord God Almighty, who was and is to come. Blessed be the Lord God Almighty, who reigns forevermore. Puji puji meh Raja Besai. Udah datai ka datai baru. Puji puji meh Raja Besai. Merintah belama iya. Merintah belama iya. Hallelujah, hallelujah, reigns forevermore, Jesus. Hallelujah, blessed be the Lord. Blessed be the Lord God Almighty. Hallelujah, Tuhan terpuji meh nama Nuan. Tuhan, pagi tu kami deka nyembah Nuan. Kami deka muji Nuan. Lord, this morning we want to worship you. We have to confess that you are God in this place. Hallelujah. Hallelujah. We bow down and confess you are Lord in this place. We bow down, Lord, we bow down and confess you are Lord in this place. You are all I need. It's your face I see in the presence of your light, oh Jesus, we bow down. We bow down. We bow down. Hallelujah. Kami nyembah enggau ngaku Nuan Tuhan ba endur tu. Kami nyembah, haleluya, enggau ngaku Nuan Tuhan ba endur tu. Nuan aja Tuhan, Nuan aja ku perlu. Mua Nuan ku rindu, haleluya, di dalam kuasa Nuan kami nyembah. Kami nyembah. Bow down. We bow down. We bow down. Kami nyembah. Kami nyembah. Kami nyembah. Haleluya. Ramashikarararara. Ukororo bobe kere sekere Robokotolo. Kami nyembah Nuan, kami nyembah Nuan. Ku nyembah Nuan Tuhan. Ku nyembah Nuan Tuhan. Ku muji ngemesai ke nama Nuan. Ku nyembah Nuan Tuhan. Ku nyembah Nuan Tuhan. Ku puji ngemesai ke nama Nuan. I worship you, O God. I worship you, O Lord. I worship you, O Lord. I praise you. I glorify your name. I worship you, O Lord. I worship you, O Lord. I praise you. I glorify your name. I praise you, I glorify your name. Ku nyembah Nuan Tuhan. Ku nyembah Nuan Tuhan. Kalau let's worship Him. Ku nyembah Nuan Tuhan. Ku puji ngemesai ke nama Nuan. Ku nyembah Nuan Tuhan. Ku nyembah Nuan Tuhan. Ku muji ngemesai ke nama Nuan. Ku muji ngemesai ke nama Nuan. Ku muji ngemesai ke nama Nuan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Thank you, Jesus. Apai, kami nyembah Nuan, kami muji Nuan. Father, we worship you. We praise you. For there is none like you, Jesus. Laban nadai ti sebaka enggau Nuan, Tuhan. Nya alai Tuhan, kami meri ati kami, semengat kami ngagai Nuan. And God, we give our mind, our soul, our strength unto you, God. Ngagai Nuan Tuhan kami meri semua tu. Honor, glory and praises unto you. Basa mulia enggau sembah puji semina ngagai Nuan siku aja, Tuhan. Nya alai berkat ke gempuru kami pagi tu. God, bless our service this morning. Speak to us, O God, through your servant Pastor Daniel. Tuhan, bejaku meh ngagai kami nengah nembiak Nuan Pastor Daniel ke deka mai jaku Nuan. Tuhan, kami besampi minta Nuan ngiri yang kuasa Roh Kudus Nuan. We pray, God, for your anointing be upon him, O God. Anoint him, Lord, with new oil, with new wine. Tuhan, urapi yang minyak baru Nuan, enggau anggur baru. Terima kasih, Tuhan. Thank you, God. In the mighty name of Jesus. Di dalam nama Yesus kami besampi. Amen. Tuhan merekat ke semua kita. Puji Tuhan. Good morning, brothers and sisters. Selamat pagi menyadi dalam Kristus. Welcome back to our online service. Selamat bertemu baru ba gempuru online kita baka ke pagi tu. And today is Father's Day. Saritu ianya Hari Apai. So, firstly, we like to wish all our fathers a blessed Father's Day. Jadi ngau peluang tu aku deka meri selamat Hari Apai ngagai semua ke udah begelar apai. And I pray that God will continue to strengthen you, Aku mega besampi awak ke Tuhan terus ngering ke kita, to help you so that you can be the head of your family, nyaup kita nyadi ke ketuai keluarga kita. And to continue to be used greatly by God too. Lalu dia mega dikena Allah Taala ngau lebih lagi. So, this morning, I would like to share with you something about father. Jadi ke pagi tu aku deka berkongsi ngagai kita ianya pasal apai. And we're going to read from Genesis chapter 13, verse 1 to 18. Kita deka meda dalam bup Pemungkal bagi ke-13, Pemungkal 13. Genesis chapter 13, verse 1 to 18. Ayat 1 ngagai 18. And we're going to read it in Iban and English. Please follow along. Kita deka macanya begulai dalam jako Iban. Di Abram angkat ari menua Egypt lalu mansang tunga ke utara nuju ngagai selatan menua Kanaan. Sama ngau bini ngau semua utai ia. Lot mega mupuk sama ngau ia. Abram tu orang ke kaya benar. Ia bisi jelu bedus, kambin, ngau jelu sapi, serta ngau pirak ngau emas. Udahnya ia lalu angkat ari endur nya, lalu pindah ari endur siti ngagai endur siti. Mansang tunga ngagai Betel. Ia datai ba siti endur entara Betel ngau Ai, ti udah alai ia niri ke kem dulu suba. Lalu udah ngagak siti altar, dia ia lalu nyembah Tuhan. Lot mega bisi jelu bedus, kambin ngau jelu capi, lalu bisi mega ruang bilik ia empu serta ngau bala ulun. Nya alai padang rumput dia nyau nak cukup ke seduai ia. Enti seduai ia mengkang begulai ngau pangan diri. Laban jelu seduai ia nyau kelalu mayuh. Nya alai orang ke ngibun jelu ke Abram ngau orang ke ngibun jelu ke Lot belaya. Lebuh mayanya orang Kanaan enggau orang Peris agi diau di menuanya. Udahnya Abram lalu berjakuk ngan Lot, "Kita tu sama diri sekaban, lalu bala nuan enggau bala aku nak patut belaya. Nya alai maneh tua beserara. Pilih ni menua ti kedeka nuan, nuan nguing nengah jalai siti, lalu aku nguing nengah jalai siti." Lot lalu ninjau menuanya, lalu nemu semua lebak Jordan nyentuk ngagai Soar sigi mayuh ai baka kebun Tuhan. Tau ke baka tanah ti di menua Egypt. Jadi tu sebedau Tuhan ngerusak negeri Sodom ngau Gomora. Nya alai Lot milih semua lebak Jordan ke ia empu, lalu ia pindah tunga ke timur. Nya me cara seduai beserara ari pangan diri. Abram mengkang diau di menua Kanaan, lalu Lot ngentap ke diri ba sebelah negeri ti ba emperannya, lalu niri ke kem ia semak negeri Sodom ti diwan orang kejai ke berdosa ngelaban Tuhan. Lot lebuh Lot udah mupuk, Tuhan lalu berjakuk ngagai Abram, "Ari endur alai nuan ke berdiri diatu, tinjau ngau manah semua menua tu. Aku deka meri ngagai nuan, ngau ngagai bala peturun nuan semua menua ti dipeda nuan. Lalu menua nya deka diempu nuan belama ia. Aku deka meri ngagai nuan mayuh peturun datai ke sida enda ulih diitung agi, baka ke ngitung igi amau di dunya tu. Nya alai diatu, bejalai nuan lalu peratika semua menua tu laban aku deka meri semua menua tu ngagai nuan. Nya alai Abram mindah ke kem iya lalu ngentapka diri semak kayu keramat di Mamre di menua Hebron. Dia iya lalu ngaga siti alta ke Tuhan. Let's pray. Aram kita besampi. Father, we want to thank you. Apai, kami berterima kasih. This morning, as we come before you, Pagi tu Tuhan, maya kami datang ngagai nuan. we pray that, Lord, your Holy Spirit will continue to move among us. Kami besampi Tuhan, awak ke Roh Kudus Tuhan terus bekerja. May your words also will encourage our hearts. Lalu kami besampi awak ke jaku nuan meri peransang ngagai ati kami. Especially through this difficult time. Lebih agi Tuhan ba maya timpuh ti tusah tu. We also pray that, Lord, you will have mercy upon our nations. Kami besampi Tuhan minta pengasih nuan awak ke nuan sinu ke kasih ke menua kami. Help us to stop this pandemic. Sawap kami Tuhan kena kami nama munas ke penyakit tu. And all our patients will be healed. Lalu pia mega ngagai ya ke sakit nuan nyuman ke sida ya. We pray for your mercy and grace be upon each one of us. Kami besampi awak ke pengasih ngau pengerindu nuan ba tiap ikut kami. And we pray that, Lord, you will have may your blessings come upon all our fathers. Lalu pia mega kami besampi awak ke berkat nuan bisi ba tiap ikut apai ke udah bergelar apai. That will be able to be blessed Awak ke sida ya Tuhan diberkat oleh nuan. And become a greater man and greater father to our families. Lalu nyadi ke apai ti manah, apai ti nyulut dalam keluarga kami. We know that it's a great responsibility. Kami nemu Tuhan nya bisa tanggung pengawak ngau tanggungjawab ti besar. And we believe that because you are our Father Dan kami percaya Tuhan laban nuan apai kami, and you will help us to carry all our burdens. Nuan deka nyawap kami Tuhan mai semua utai ti demak berat. We want to Demak kami. thank you Kami berterima kasih. And praise you in Jesus' name. Muji nuan dalam nama Jesus. Amen. Amin. Amen. Now, this morning, I'd like to, the title that I'm going to share with you is "The Character of a Bigger Man." Jadi ke pagi tu utai ke deka dikunsi kaku ianya karakter ulah nembiak Tuhan ti besar. Now, during this chapter, we can see that even Abraham is still not a father yet. Nanti kita medak dalam cerita ke dibaca kita tu tadi Abraham empai agi nyadi apai. But I believe that, as to become a father, Dan nyadi apai, it requires us to have characters. Nyadi nyak tadi sebedau kita nyadi apai peminta di tu ianya peminta kita patut bisik karakter ulah. So it is not only method. Ukai semina method tau ke cara. So you cannot be develop your character overnight. Jadi kita nak boleh bisik karakternya dalam semalam aja. You have to develop your character even before you become a father. Laban karakternya perlu dikemansang ke kita, perlu dipupuk. Ukai terlalu bisik. So we have to learn to become a bigger man or greater man. Jadi kita patut jadi orang ke besar. Artinya orang ke luar biasa. Before we can become a greater father. Sebedau kita jadi apa itu besar. And also we see from here, Lalu tadi kita nerima hari tu. I think Abraham also considered as a father to this Lot. Jadi di tu kita melihat dalam cerita tu tadi Abraham nyadi baka apai Lot kebenar ya. So the way he treated this Lot, Jadi cara Abraham bergulai dengan Lot, we can see the character of this Abraham. Kita boleh medak karakter Abraham pada itu. So the whole story actually started out with some problems. Jadi di tu semua cerita tu tadi berpun bak cerita tu bisiknya penanggul dia. That is the quarreling of this husband of this Abraham and Lot. Jadi dia tadi kita medak bak cerita tu ianya bala pengibun jelu Abraham ngau Lot belaya. And they are having this quarreling is because they have not enough. of land and grass or either water for their herds. Laban dia tadi sidak tu belayak ketegal nak cukup air berebut kedua engkah jelu tadi laban padang rumput nak cukup. It means that they have so many of these cattle or sheep. Jadi kita medak nanti kita medak bab tu tadi ia madah Abraham ngan Lot tu kaya mayuh jelu. And they have not enough of land and not enough of grass or water resources of water. Jadi ketegalnya meh bala sidak tu belayak laban pemakai rumput nak cukup dibagi antara jelu Lot dengan bala jelu Abraham. The Bible says that they are very wealthy. Jadi itu madah sidak ya dua itu kaya. In verse 2 says Abraham had become very wealthy in livestock and silver and gold. Jadi kita medak dalam ayat yang kedua Abraham tu kaya benar ia bisi jelu bedus kambing ngau jelu capi pirak ngau emas. And even with this Lot, Biar megak Lot. In verse 6 also says the land could not support them while they stayed together, for their possessions were too great that they were not able to stay together. Ayat ke-6 nyalai pada rumput dia nyau nak cukup ke seduaya entik seduaya mengkang begulai ngau pangan diri laban jelu seduaya nyau kelalu mayuh. So we can see that wealth is supposed to be good, is a type of good blessing. Dan inti kita berarti di tu pengaya reta kedikemuannya tadi siti utai te mai pengaga. Maybe there are some people also thinking that wealth can make us happy. Laban bisik sekedaknya kau bisik sekedak berunding oh pengaya atau ulih ngasuh aku gaga bahagia. Yes, financial and money is all necessary. Amat reta duit ringgit belanja endang berguna. And it is nothing evil about money or financial. Nadai penyai pasal duit pasal reta. But it also is also depending on the mentality and also the way you use money. Lah banyak tadi berpanggai bak runding siku-siku cara ngena duitnya. So today, have wealth doesn't mean that you can also have happiness. Jadi reti itu tadi tajak penuan mayuh duitnya ukai reti nuan mayuh duitnya ulih merik nuan kebahagiaan, ulih merik nuan pengaga. Doesn't mean that as much when you have a bigger house, you can all have a happy life. Tahu ke nuan berunding entik nuan bisik rumah besar, rumah limas, oh nyak baru nuan bisik keluarga terbahagia. Or either you can have more cars, then you are happy when you live together. Tahu ke nuan mayuh kereta tadi berbuah-buah kereta. Nyak nuan lalu berunding nuan keluarga yang bahagia. So today it's okay if you do not have great wealth or either a lot of money. Dan aku madah nadai ngawak enti kita nadai mayuh reta, nadai mayuh duit. But I think the most important thing is that as you learn from Abraham, Tang utai ti penting ditu, utai ti dipeguna ditu, ianya kita belajar ari Abraham. When you have the mentality and also the heart of this Abraham, Enti nuan bisik runding ngembuat runding ati ti baka nge Abraham. Then you will find calm and also peace in your heart. Nya baru nuan dekat bisik pemaik dalam penghidup nuan. And you will be able to find happiness in your family. Biar megak kita dekat ngasai ke pengaga happiness dalam kita. So here you can see that in order for them to solve these problems, Jadi kena seduai mutar ke penanggur tu. Abraham have to ask Lot to leave them. Jadi dia tadi Abraham ngasuh Lot ngau ya berserara. Now it sounds very cruel Jadi kita mendak itu jahit narga cara Abraham tu To ask- kita berunding. to ask Lot as almost like a son to Abraham Jadi kita mendak Lot tu jadi baka anak Abraham. To separate or apart from their family Tang baka ke gaya Abraham tu muru Lot. And to go out to have his own life. Au ngasuh ya tadi ngigak penghidup ke derempo. But I think many times it is necessary. Tang berunding aku utai tu kadang-kadang ia patut dikerja. For us to learn how to let go. Ngambil ke kita belajar cara kena kita ngelepas ke. There is a saying in English where we say that we should let go and let God. Jadi bisik jakuknya tadi let go and let go. Awak ke lepas ke ja, let ke lalu awak ke Tuhan. Actually, in the Bibles, you will be able to see there are some example and also principles. principles that is necessary for us to learn to let go. Nanti kita medak bisa tangkan serta ajar prinsip Bup Kudus ti diajar ngagai kita. Now, if you read Genesis chapter 2, verse 24, Nanti kita maca dalam bup Pemungkal chapter 2, verse 24. Ayat bab kedua ayat ke-24. Now, Genesis chapter 2, verse 24 is talking about husband and wife. Jadi itu dalam Pemungkal 2 ayat 24 nyebut pasal laki bini. And young couple, if they want to get married, they have to leave their parents. Jadi dia tadi ngagai orang ke udah kawin, seduai ya tadi patut melangkah keluar ari apai indai seduai ya. Now, I think to many cultures, this is something which is not acceptable. Jadi bisi ba sekeda budaya atau ke adat cara bangsa bukai utai tu nama tu utai tu nak mana? It's almost like you doesn't love your family or your parents anymore. Nya bakal reti oh, nya bakal reti anak nona rindu ka apai indai lagi. So once you get married, your head is all filled with your wife or your husband only, and you have to leave your family. Kena berundi oh, udah bini belaki nona ngira apai indai lagi. But I think what is saying here in the Bible, Dan nama utai ti Bup Kudus leaving the family or leaving your parents, ninggal ka apai indai one is not necessary, physically you have to leave your parents. Ukai reti nya tadi secara tubuh nuan lalu ninggal ke secara fizikal nuan lalu ninggal ke apai indai nuan ukai. But of course, if you leave physically, that will be more practical because you have a distance and you will learn to be independent. Dan nanti nuan nya tadi nama tu nak nyemili au nak nyengulai apai indai nuan lalu nuan diau ke diri nya lebih agak praktikal. So, and also at the same time, you'll be able to see that there is a necessity for husband and wife, they have to know how to handle their life or either how to solve their problems on their own. Laban laki bini nak tahu nak nemu keni gaya mutar ke penanggul lalu pihak megak ngambil keputusan sedua empu. Not only their financial need to be independent, Ukai semina berdikari bak kewangan, but also at the same time, their emotion and also their mind also need to separate or either be independent from their parents or either their family. Dan pengasai sidak ya emosi runding sidak ya nya tadi pikir sidak ya patut berdikari patut berunding ke diri ari te berpanggai bapa indai. So that's why the Bible says that one, if you want to get married, you have to learn to leave your parents, leave your father and mother. Nya kebuah dalam buku kudus ngajar kita nangkan kita ngambil ke udah kita berbini belaki berbini kita patut ninggal ke apai indai kita. In order for us to know how to communicate with our husband or communicate with our wife and not just to go back to our parents. Ambil ke kita tadi oleh bergulai, oleh ngelala, oleh nama tu komunikasi ngau bini kita tadi nama tu jauh ari apai indai kita. So I believe that it is necessary also as a parent, sometimes you also need to allow your children to go out to become independent. Biar mega apai indai, kita patut ngemendar atau ke ngajar anak kita awak kesidak itu oleh ngati ke diri, oleh belajar ke penghidup tu. You have to learn to let go. Kita sebagai apai indai kita patut belajar ngelepas ke. Sometimes we even need to understand that when we need to allow them to make their own decisions. Ngambil ke kita tadi maya kita ngelak ke sidak ya. Ngambil ke sidak itu nemu berundiang ke dirempu, nemu mutar ke cara dirempu. Sometimes the decision that they make might not satisfy you. Engkau tadi keputusan sidak ya engkau nak merik nuan pemuas, nak merik nuan kepuasan. As long it is not sinning against God or either it's a sin. Jadi sebagai nuan nak berdosa, nak ngelaban Tuhan, We have to learn to allow them to make such decisions. Kita patut ngemendar ke sidak ya ngambil keputusan sidak ya sage-age utainya nak belaban ngau pendekat Tuhan. Maybe as a parents we think that it is not wise. Jadi engkau berundiang kita apa indainya tadi oh utai kebakanya nan tu patut. Or the decisions that they make is not effective. Tau ke pemutus ti gagak bala niat nuan berundiang nuan nak berkesan. Or sometimes even it is a mistake. Kadang-kadang bisik salah. We still have to allow them to make their own decisions. Kita patut ngemendar ke sida ya, meri peluang ngagai sida ya, ngambil ke sida ya belajar ngagak keputusan. That is how we learn to let go. Jadi nya cara kena ngajar kita awak ke kita ulih ngelak ke sida ya. Not only we have to learn to let go, but also at the same time we have to come before the Lord and commit them unto the Lord. Biar megah kita patut datang ngagai Tuhan nyerah ke sida ya, besampi ke sida ya, ngambil ke Tuhan nyaup sida ya. And just to pray for them and not worry for them. Besampi ke sida ya, ukai irau ke sida ya. So it seems a bit cruel for this Abraham to chase this Lot out of their families. Jadi te kita meda cara Abraham te muru Lot baka ke kejam. But we can also see the way that Abraham did it doesn't sound very like he want to chase him out just because he's not happy. Jadi di tu te kita meda cara Abraham muru Lot ukai nama tu ngau ukai cara ke kasar bakanya, ukai nya tuju te ko Abraham. Because this Abraham actually allowed Lot to do his choices first. Jadi di tu tadi kita meda Abraham ukai ketegal dia nak rindu ke Lot dan ketegal dia dekat Lot milih ya. So when he allowed this Lot to go, or either to solve his problem, this is because he is filled with wisdom. Jadi dia tadi maya yang ngasuh Lot tu milih, dia kita meda Abraham ia penuh ngau penemu dalam wisdom. Because he saw the problem in their families, or either between the husband of him and also Lot. Jadi ketegal Abraham ia meda penanggul bisik ba antara jelu pengibun jelu Lot ngau pengibun jelu ya belaya. Maybe he did not try to separate, like, you should do this and that, but he just asked Lot to leave. Jadi ia tadi ukai ngerja aku tetu awak keseluai berserara. Tang yang ngemendar ke Lot, ngambil Lot tadi milih ya. And this show us his wisdom in solving the problems in the family. Jadi kita medak itu cara ti dikembuan Abraham ia bisik penemu penauk ti datai dari Tuhan. So as a father, we also need the wisdom from God. Jadi dia tadi sebagai apai kita berguna ke penemu ti datai dari Tuhan dalam kita ngatur mutar ke masalah keluarga kita. And as what the Bible says, in order for us to have wisdom, Jadi baka kutai ti kubub kudus. we have to know and come to know God. Jadi dia tadi ketegal hari penemu kita, penemu dalam kita ngelalau Tuhan. Knowing Him is the beginning of wisdom. Jadi ngelalau Tuhan ianya tadi pemun tau kepun kita boleh penemu. Many times our own principles, even from our traditions, the principles that we learn, sometimes is not necessarily perfect or either is right. Jadi kadang-kadang tadi cara prinsip ke didinga kita ti diajar hari bangsa kita tadi, hari cara kita kadang-kadang utainya ndak berguna. But if you know the principle of God, Tang ti kita medak prinsip ti datai hari Allah Taala, you will be able to see that His principle is always right and is proper. Prinsip ti datai hari Tuhan ianya prinsip ti sempurna. And we learn to use that principle to help our children, Jadi kita patut menemu prinsipnya kena kita nyaup bala anak kita. To help our family or even our wife. Biar megak kena kita tadi nulung keluarga kita, nulung bini kita. Then you will be able to find yourself is filled with all these wisdoms. Lalu kita megak dekat ngasai ke diri dipenuh ke oleh Tuhan engkau penemu tidak datai hari ya. So we have to first to fill with all this kind of wisdom or the word of God. Jadi kita patut dipenuh ke engkau jakuk Tuhan, penemu hari Tuhan. So as a father, we need this kind of wisdom Sebagai apa kita berguna ke penemu tu. And not depending on our own knowledge, Ukai berpangai bak penauk kita, bak penemu kita empu. Not according to our own intellectual. Ukai berpangai bak intellectual kita. Maybe sometimes we even think that we are not so clever. Kadang-kadang kita berunding, "Oh, aku dan tu landia." If that is the case, it will be much better if you come back to the Bible. Lalu kita pada, "Oh, aku nak mu berkeni." Kita pulai ngagai Bup Kudus. Okay, so when we see that, when Abraham used his wisdom to actually try to solve the problems, Jadi kita meda Abraham nguna ke penemu maya ya mutar ke penanggul ya. And he asked Lot to choose first. Jadi ia minta Lot milih dulu. He did not say, "Okay, just go." Jadi yang nama dia, "Oh, alai lari nuan Lot." You would Pindah think, nuan. You would try to just live on your own. Jadi kian nuan ngigak penghidup ke derempu. But he has also the humbleness. Jadi kita meda Abraham nak berkenya. Kita meda Abraham bisik pemaru hati. To allow Lot to choose. Ngemendar ke Lot milih dulu. We knows that Abraham supposed to be the uncle to this Lot. Jadi Abraham tu tadi ia ayah Lot tu. So many times we think that as the elders or either we are with our positions, we should choose first. Jadi dia ternyata kita berunding, "Aku tuai ge, aku ayah, aku patut milih dulu." So this is our positions. Jadi tu me penduduk aku, pangkat aku pangkat ayah. I am the father. Aku pangkat apai. So whatever I say is must be done. Jadi nama utai disebut aku mesti dekat jadi. But here Abraham says, "You choose first." Tang Abraham ditu ia nak berkenya ia ngelak ke Lot milih dulu. And of course we know that the benefits of choosing. Jadi kita medak ditu manfaat milih. If you choose first, that means you will choose the better one. Jadi enti nuan milih hanya tadi, enti nuan diberi orang tadi peluang nombor satu milih ya. Of course, according to our humans evaluation or either our own our thinking. Jadi ti berundiang kita mensia ti ke nombor satu milih tadi atau ke kita penilaian kita, tentu orang ke milih dulunya lebih untung lagi. So you see, when Lot choose, Dan kita medak maya Lot milih ya. He choose the plain land. Kita medak au ba Lot ia milih tanah ti ami, tanah ti mayuh rumput. The place which is more grass, Ya ke mayuh rumputnya tadi. More water, Ya ke mayuh air. Because this is good for his herbs. Laban dia ada, oh, semua untuk maneh. Au menuanya maneh untuk bala jelu ya. Should be good for business too. Lalu maneh megak kena bisnes, kena berdagang. So that means when you choose all this, that means whatever is left over might be second or either third place. Jadi utai ketinggalan yang tadi tentu ya ukai utai ke mana ya. Utai ke mana udah dipilih dulu. Jadi laban Lot tu milih dulu lagi. But yet here we see Abraham have the humbleness. He allowed Lot to choose. Jadi kita medak itu Lot, Abraham yang ngemuan pemaruh hati yang ngelak ke Lot milih dulu agi area. Sometimes as a father, Jadi kadang-kadang sebagai apai, I believe that we should have authorities as a father. Kita patut bisi kuasa otoritas nyadi apai. But this is not the authority that we fight with our fists or either we force people to respect us. Jadi ukai tadi authority atau ke hak kuasa ngambil ke kita boleh ngelaban orang. Orang nak boleh nyebut ke kita, kita aja menang. We don't say, "Okay, you better listen to me or else I will whack you nicely." Ukai reti tadi kita sebagai apa? Oh, dia nak mendiang jakuk ku lagi dia ku sipat lagi. And you should listen to me because I am your father. Nuan patut ninga ke aku laba aku apai nuan. No, this is not the authorities that I'm talking about. Authority kuasa hak te kuaku ukai ke bakatau. If you receive this kind of authority through this kind of ways, Jadi inti nuan tadi berunding ke authority-nya utai ke bakanya, for sure that you will find consequences. Dia nuan tadi dekat boleh pangka, boleh empas ari utai te di kerja nuannya. Where you see reaction from your children, Nuan dekat medak cara anak nuan, reaksi, tindak balas ya. Okay, so here we can see that humbleness is actually one of the ways that we earn our authorities from our family. Jadi itu kita medak pemaruh hati. Nyak tadi ti ngasuh kita tu uliah ke utai ari diri sebilik kita, hormat atau kekuasa ari diri sebilik kita. So we humble before God. Kita. Baruh ati ba mua Tuhan. We also humble before men. Kita patut mega membuat ati ti baruh ngagai bala mensia. And as our family or our children or even our wife, when they see the humbleness, they will also respect us. Jadi dia tere maya kita ngebuat pemaruh hati, kita baruh hati ngau pangan di, ngau diri sebilik kita. Jadi dia diri sebilik kita, bala anak bini kita tadi mega dekat hormat, dekat berbahasa ke kita. And this is what Jesus has been saying to us. Jadi tu mau tetik ku Jesus ngagai kita, madah ngagai kita. In Matthew chapter 11 verse 29. Dalam bab Matthew Chapter 11 verse 29. Bab ke-11 ayat ke-29. When he says that, "Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your soul." Kemudian Matthew 11 ayat ke-29. Jadi ambil lalu san tangkun aku, lalu belajar ari aku, lalu aku nelap serta baruh hati, lalu belelak ke semangat kita. So Jesus say, "Learn from me." Jadi itu pada Jesus pada belajar ari aku. What should we learn from Jesus? Nama utai ti patut dipelajar ke kita ari Jesus. Two things. Dua perkara. One is gentleness. Satu ianya tadi lemah lembut. Yeah, you should be gentle. Kita patut lemah lembut. Secondly, you should learn to be humble. Kedua, kita patut belajar baruh hati. And Jesus says that when you do that, you will find rest in your soul. Jadi inti kedua itu tadi nelap dengan baruh hati. Inti kita dekat, inti kita belajar ari yang nelap serta baruh hati, dia semangat kita dekat belelak. Because you are gentle and humble, you will not struggle or either you will not have any kind of mumble grumble in your hearts. Jadi inti kita ngemuan penelap, ngemuan pemaruh hatinya tadi, dia kita tadi ndak dekat tusut runding, ndak dekat selalu mut-mut, ndak selalu dekat kucau-kucau. But you will have peace in you. Dan kita bisi pemaik dalam kita. So today, many times when we are proud or either we try to fight for our own authorities. Kadang-kadang kita lebih nama tu kita lebih sumbung, kita ka nama tu dekat berdiri berpegai berautoriti kita, kuasa hak kita. There is a time when you find there is struggles in us. Jadi makin kita sumbung kenya, makin kita kat ninggik kere dekat nguliah ke autoriti kita nya, makin kita tusah lagi. So when people doesn't want to listen to you, when your children do not want to listen to you, Te bala anak nuan ngai ninga ke nuan. You will find it offensive. You think that, "Oh, my self-respect has been hurt." Oh, dia tadi nuan lalu pedih hati, lalu nuan tu hati. Oh, aku nak diperbasa lagi. So I'm not happy. Oh, aku nak nama tu aku nak lantang hati. I'm even very angry because he did not listen to me. Dan aku no kak nganu laban sidak ngai ninga ka aku. That means he or she did not respect me. Oh, sidak ya ngai nama tu bala anak aku ngai basa ka aku. So we keep on thinking about all these things until we ourselves also struggle and have hatreds and everything is which is negative. Jadi dia tadi kita dekat rundiang, kita dekat tusut laban kita bergumul out dalam kita din. Now when Abraham allowed Lot to choose first, Jadi maya Abraham ngemendar ke Lot milih dulu. Not only it is a humbleness of this Abraham, Bukan semina pemaruh hati Abraham but aja. I believe it is also the faith of this Abraham. Yang pihak megak ngau iman pengarap ti dikemuan Abraham. Now, if we do not have this faith, Nanti kita nadai pengarap tu. And we allow, no, if Abraham allowed Lot to choose first, Jadi nanti yang ngasuh nama tu Abraham milih Lot milih dulu. And he will find that later after when Lot have chosen the better land, Lalu lebuah mai udah Lot milih semua te ke mana. And he will look at the other, which is left over. Tadi Abraham medak utai ke ditinggal ia kena dipilih Lot. For sure, he will still feel, "How come, this is my nephew. He chose the better one and left the one which is not so good to me." Jadi tentu baru dia kita, oh, nama nak madik aku tu nak patut nak sinuk aku tinggal ke semua utai kena. Nak manah magang semua te kemanah nadai lalu ah tinggal ke aku. Maybe some people actually allow your children or either your people to choose first is basically because we believe that they will know how to choose. Jadi dia tidak kadang maya kita ngasuh orang milih dulu laban kita berunding, oh, ia nemu nama tekad dipilih ya. They should think of their positions. Sidak ya tentu nemu berunding siapa sidak ya dalam milih utai tidak suruh orang tuai milih dulu. "No, this is my father or either my uncle." Oh, tu ayah aku, tu bakal pai aku. So I should choose the second best Aku patut sepatutnya milih ya ke nombor dua. And leave the best to my uncle or to my father. Lalu mereka pemaduk maneh ngagai ayah aku, ngagai ya ke lebih tua lagi. But yet we see Lot choose the best. Tang kita medak Lot milih ya ke lebih maneh. Nadai tinggal ke siti ke maneh ngagai Abram. And leave the second best or maybe even the worst to Abraham. Jadi ia ketinggal ke tadi baik te ke nombor dua maneh tu tak pemaduk kena maneh tinggal ke ngagai Abraham. So I believe if Abraham doesn't have the faith, Jadi if Abraham doesn't have the faith, he will not be happy even after this Lot when after Lot choose. Jadi dia tadi enti Abraham tu nadai pengarap, tentu ia nak lantang hati ke utai ku dia dipilih Lot. But we can see that Abraham is not disturbed. Dan kita medak nadai sitik pun. Oh, kita medak Abraham tu ringat tau ke nama. Even when Lot choose the best Lalu maya Lot milih semua utai ke mana and leave the rest to him, ninggal ke semua utai kejaiknya dempu Abraham magang. Most probably is most of the desert. Mayuh ketinggal ke Lot tadi tanah puang, gurun, Most of the padang pasir, rocky place, menua ke berbatu-batu. All the mountains. Semua bala bukit, bala gunung tinggal ke. Most of the places which is very difficult to use. Enya tadi dua ketusah di lawat, dua ketusah diguna. But I think because Abraham believed in God, Dan ketegal Abraham percaya ke Allah Ta'ala. Believing in God what? Percaya ke Tuhan dalam nama. I believe that he believed that God can do something even with this which we see, which is not very good. Jadi dia tadi ia percaya Tuhan dekat kerja ke pengawak ia. Tajak pun utai kena tinggal ke Lot ke ia tadi utai kena mana. I believe Abraham believed that God can do something even in a very bad situation. Lalu pia mega Abraham percaya arap ke Allah Ta'ala dekat ngerja utai te mana. Ba utai kena mana. Now, many times we think that unless my situation is good, that is considered as a blessing from God. Jadi dia tadi, oh, enti semak penanggul lakunya tau ke semua utai maneh datai kaki aku, situasi ke manehnya baru berkat. But when I have problems, Dan lebuh aku bisik penanggul. Now in this time of pandemic, Dalam masa timpuh pandemik tau. Oh, we are very pitiful. Oh, kita balat tusah hati. I'm very sad and depressed. Kita tusah hati, kasih amat kita. But here Abraham believed, Dan itu Abraham ya arap ke even with whatever have been left over for him, utai ke ditinggal ke ungkup ya, God can make something out of that. Tuhan oleh ngereja ke utai ba utai ke ditinggal korangnya ke ya. Now, if you fast forward to the time when Joshua led these Israelites into Canaan land, Nanti kita nyingkang ngagai cerita ke lebih lagi maya sidak ya ketamak dalam tanah Kanaan. The Canaan land had been pronounced as a place with milk and honey. Dia kita medak sidak yang madah tanah Kanaan tu tanah tik penuh madu ngau tusu. The place where they have to carry one bunch of grapes by two person. Jadi dia tadi sidak maya bala sidak tu ke matau ngagai menua Kanaan, dia tadi dia dua ikut ke mai pulai buah anggur ke besai ia ke desa dua ikut orang. That is how good the land is. Jadi nyak tanah kita medak pemaneh tanah menuanya. And even today, Nentu ngagai sarito there is so many natural these miracles or either has been happening in Israel. Jadi kita medak ba menua Israel alam semula jadi mayuh mujizat ngau berkat. With geographically, Enti kita meda kar menuanya secara geografi. This Jerusalem is high up in the mountains. Kita meda tadi penduduk atau kedua Jerusalem tu tinggi ba atas bukit, bergunung. If you look at the place which is very difficult to go, Jadi ba endur ti tinggi. Lalu endurnya tadi tusah dilawa. That's why I think every year when these Israelites of Judas have to come to celebrate their special occasion, Jadi itu kita meda dalam sepekat lama bala orang Israel, bala orang Judah tu tadi lebuh bisik pengerami tertentu endur sidak datai ngagai Jerusalem. They have to climb the mountains. Sidak ya tadi niki bukit melunggah bala gunung. And even with this kind of high latitude, Jadi engkau tanah ti tinggi tu we can see that there are great fresh water which come out from the ground. Jadi dia tadi mayuh air-air ti mana ba menua mayuh mata air. There is so much of miracles that is happening in the land of Israel. Jadi mayuh berkat-berkat ba menua Israel. And even here we can see that God Himself actually confirmed what this Abraham going to receive. Lalu ditu kita meda utai ke dekat diterima Abraham udah disemaya ke udah desah ke Allah Taala. Because God says to Abraham, Laban Tuhan pu berjakuk ngagai Abraham. Says, "Lift out your eyes from where you are and look north and south, east and west. All the land that you see, I will give to you and your offspring forever. I will make your offspring like the dust of the earth, so that if anyone could count the dust, then your offspring could be counted. Go walk through the length and breadth of this land, for I am giving it to you." Jadi kita berada dalam ayat 14 hingga 17. Lebuh Lot udah membuat Tuhan lalu berjakuk ke Abraham. Ari endur alai nuan ke berdiri dia tu, tinjau engkau mana semua menua tu. Aku dekat merik ngagai nuan. Engkau ngagai bala peturun nuan, semua menua ti dipedak nuan. Lalu menuanya dekat di empu nuan belama ya. Aku dekat merik ngagai nuan, mayuh peturun datai ke sidak na ulih dihitung agi, baka kengitung ige amau di dunia tu. Nya alai dia tu. Berjalai nuan, lalu perhati ke semua menua tu. Laban aku dekat merik semua menua tu ngagai nuan. Here, God did not describe the goodness of this land. Jadi itu Tuhan hendak madah ke pasal ia nak nama tu nak madah ke pasal pemanah tanah Kanaannya. God only says that all this land will be given to you, Abraham. Dan yang madah ke Abraham semua menua tu tanah tu dekat diberi ngagai nuan. But do you think that God will give a crap, or either, a bunch of rubbish to Abraham? Jadi itu kita medak maya Tuhan merik menuanya ngagai Abraham, maya Tuhan merik utai, nak patut Tuhan merik utai kejai, utai ke sampah. A land which is full of crap, or either a land which cannot be developed. Tau ke tanah tak nak boleh dikemajukan, nak patut Tuhan merik ya utai kejai. And he considered this as a blessings to Abraham. Dan yang madah tu dekat jadi berkat ngagai Abraham. I don't think so. Jadi enti bekenya tadi nak aku baru dia aku tentu Tuhan nak merik utai kejai ngagai Abraham. So when God says this land will be given to you and your descendants, Jadi lebuh Abraham, lebuh Allah Taala madah ngagai Abraham, menua tu dekat diberi aku ngagai nuan ngau peturun nuan. That means there is something good about this land. Jadi tentu bisi utai ti manah tentang tanah tu. Of course, until later, like I said, they see this land, that's filled with honey and milk. Nyentuh ke bab penghujung ya tadi maya sidak ya nemu menua Kanaan tu dipadah ke tanah ti penuh madu ngau susu. And they are prosperous with crops and all these fruits. Jadi dia tadi menua ti kaya ngau buah, ngau tai tanam. So this is how we have faith in God. Jadi tu cara kami ke kita bisi pengarap dalam Tuhan. Not only in good situation, Bukan mina dalam situasi ke mana. But in worse situation too. Tang bak maya timpuh ke nak manah pan. We still consider and continue to believe in God. Kita patut arap ke Tuhan. Because this is what has been said in Hebrew chapter 11 verse 13. Lepas tu ke disebut dalam bup Hebrew. Hebrews chapter 11 verse 13. Hebrew bab ke-11 ayat ke-13. When it says that all these people were still living by faith when they died, they did not receive the things promised. They only saw them and welcomed them from the distance, admit that they were foreigners and strangers on earth. Hebrew 11 ayat 13. Semua sidaknya mengkang arap datai ke sidak mati. Sidak nadai nerima utai tu udah disemaya, tang sidak udah medak lalu ngelalu ke utainya ari jauh lalu ngaku diri orang kampar ke tasah di menua di dunia tu. Now, I like this verse very much. Tadi aku rindu amat ke jakuk tu. It says here, all these people, that means the people which is great faith or people who have died before, like Abraham and David and others who are great, great men of God. Jadi sidak ke mengkang arap datai ke sidak mati te, sidak ya ku jakuk Tuhan tu bakal sidak Abraham, sidak Moses, sidak ke bukai lagi. All these people, when they die, some of them they did not receive, or maybe all of them they did not receive certain things. Jadi dia terima sidak tu ke mati, sidak yang nadai nerima utai mayuh. Which has been promised by God. Utai ti disemaya ke Tuhan, sidak tu nak nerima, bisik sekedarnya nak medak utai ke disemaya ke Tuhannya. Like Abraham, Baka Abraham. He did not receive the land of Canaan during the time when he is still alive. Jadi bak rambau maya penghidup Abraham, ia ndak sempat. Oh, ia nak ngasai ke tanah perjanjiannya. He might have passed by, Ia semina bisiknya tadi mansa aja. Might be temporarily living in this land for a while, Tahu ke ia semina dia bisik sekedarnya dia nak lama dia. But he did not actually possess the land. Dan ia ndak nama tu bempunya. Not until many generations later when Joshua actually went in and fight the war and battles and actually possessed the land. Nyentuk ke ngagai peturun sidak nyentuk ngagai Joshua ti ulih ngalah ke menuanya lalu bempu ke menua tanah Kanaannya. So this is what being said in the book of Hebrew chapter 11 verse 13. When they died, they did not get whatever they actually been promised. Jadi nya mutai ti disebut dalam buah Hebrew 11 ayat ke-13 tadi. Taja pen sidak ia mati, sidak enak boleh, sidak enak ngasai utainya. Most probably if we do not receive anything and we die, we might complain. Jadi engkau baru dia kita, oh, maya aku hidup, aku nak nerimanya. Nyentuk aku mati, aku nak nerimanya. We might say, "Okay, God, you promised me this, but now I'm going to die already. Yet still you haven't given me whatever I've been promised." Lalu dia tadi Tuhan pada, oh Tuhan, nama kebuah nuan lalu nak merik agi aku, nyau kak mati aku tu. Semaya nuan lalu empai nyadi baku. Like Abraham again, Baka Abraham mega, when God asked him to offer Isaac, maya Tuhan ngasuh, maya Allah Taala ngasuh Abraham mengorbankan atau kemerik piring ianya Ishak empu ngagai Allah Taala. We knows that Isaac is the son that God promised Abraham. Jadi kita nemu Ishak tu anak ke disemaya ke Tuhan untuk Abraham. During the time when he is 100 years old. Jadi maya umur dia ke bak 100 tahun. And this is the only son, actual son of him and this Sarah. Jadi semina Ishak me anak Puriah Abraham ngau Sarah kebenar ya. So after maybe 10 or 20 years, suddenly God says, "Offer your son Isaac to me." Oh, dah 10 tahun, 20 tahun dia Allah Taala ngasuh Abraham nyerahkan anak ya. Now, in the mind of this Abraham, Jadi tentu baru dia Abraham. He might think, "Oh God, you have promised this son to me." Jadi tentu ya bisik baru dia makanya menyadari, oh Tuhan, nuan subak semaya dekat meri anak tu, ianya anakku Ishak tu ngagai aku. I prayed for many years, and at last you say, "Okay, I will give you a son, and he will be a beginning of your descendants. Your descendant will come from him." Bertahun aku dah bersampi dengan nuan, nuan madai dekat meri aku puria pantia ya kemayuh di dunia tu. But now suddenly you say you want me to offer him up to you. Nuan madai aku tan dia tu nak muka-muka nuan ngasuh aku nyerah ke Abraham Ishak ngagai nuan. What about your promises? Oh, berkeni kesemaya nuan tu Tuhan. I thought this is the only son that you're going to give it to me. Oh, aku berunding baru ni aku tu ajak me anak ke beri nuan ngagai aku. But yet in the book of Hebrew again, when he said talk about this concerning about Abraham, Dan kita meda ya menyebut pasal Abraham. It says that Abraham actually believed that God can raise people from the dead. Tadi ia arap ke Tuhan ulih ngangkat ke orang ari mati. That means when he offered Isaac unto the Lord, Jadi maya ia deka meri atau kenyerah ke Ishak ngagai Allah Taala. When he killed him among this or this altar, Maya ia tadi deka munuh Abraham, ia deka munuh Ishak ngagai diberi ke Allah Taala. After when he burned his this Isaac unto the Lord, Jadi udah dan batuk ia nyukat nunu anak ya. God still can bring him back from the dead. Jadi enti semak ia nya udah munuh anak ia nya tadi lalu namanya ngidup ke api nunu anak ia kena ia meri piring ngagai Tuhan. Ia percaya Tuhan deka ngangkat ke anak nya hidup baru. That is why he is willing, or either he is willing to bring this Isaac and almost kill him on the altar. Jadi dia me tadi Abraham ia sanggup ngerjanya nyentuk ke ia nyau deka nyayat anak ia. But that is the faith of Jadi Abraham. Nya me pengarap Abraham. So it is very important as a father, we need to have faith in God. Jadi nya penting tadi kita patut ngembuan pengarap. We need to commit all our situation, even our family, our children, our wife unto the Lord's too. Nya me apai patut ngembuan pengarap ngambil ke kita ulih nyerah ke anak kita, keluarga kita, bini kita ngagai Tuhan. Even when our financial got problems, Nak ngira nama aja penanggul kita, ba penanggul belanja kita. Even when our family members is sick, Ba maya diri sebilik kita bisa sakit. We still say we believe in God. Kita ulih harap, kita ulih madah tu kita arap ke Tuhan. We believe that God still can do something even in this kind of situation. Jadi dia kita percaya Tuhan deka ngereja ke pengawak ya, deka ngereja ke pengawak ajiah ya, ba tiap-tiap situasi. And lastly, we can see that Abraham is also a person who is always give thanks unto the Lord. Ba penghujung yang megak kita meda Abraham tu siku orang ti selalu meri puji terima kasih ngagai Allah Taala. Now, if you read verse 6, Kita verse baca 4, verse 4, dalam ayat keempat. When it says that, "And where he had first built an altar, there Abraham called on the name of the Lord." Jadi dulu su kem bak ya ti udah alai niri ke kem dulu suba lalu udah ngagak siti altar. Dia ia lalu nyembah Tuhan. Then later, even in verse 18, Ba ayat 18 mega. When it says that, "So Abraham moved his tent and went to live near the great tree of Mamre and Hebron, where he built an altar to the Lord." Nya alai Abraham mindah ke kem ia lalu ngentap ke diri semak kayu keramat di Mamre di menua Hebron. Hebron dia yang lalu ngagak siti altar ke Tuhan. We can see that wherever Abraham goes, Kita medak tu kini-kini pejalai Abraham he will always build altar ia selalu ngagak altar ke Tuhan. Because he want to offer the sacrifice unto the Lord. Laban dia tadi ia memberi piring yang ngagai Allah Taala. And offering sacrifice means that they want to give thanks unto the Lord for whatever he have done. Erti tadi tu ia dekat meri terima kasih Allah yang meri piring ertinya ia meri terima kasih ngau utai tu dah dikerja ke Tuhan dalam penghidup ia. I always believe that a person who knows how to give thanks unto the Lord or always give thanks Jadi aku harap ke aku percaya orang ti selalu bersyukur is a person who will not mumble, ianya orang ti ndak mut-mut. Who will not always complain, Ndak selalu komplain, kucau-kucau, mutap. Because they will always think of something to give thanks. Laban dia selalu berunding ke nama utai ti patut dia disyukur ke ia. When they come before the Lord, they will think, what God have done upon their lives. Jadi dia sida selalu dekat berunding ke utai ti dikerja ke Tuhan dalam penghidup sida ia. So that they can give thanks unto the Lord and offer this thanksgiving unto the Lord. Awak ke sida yang tadi ulih mai puji, ulih mai sembah sida ngagai Allah Taala. Even to men, Biar megak ngagai orang bukai. If we learn to always give thanks, Jadi kita selalu belajar merik berterima kasih ya. You will find yourself always thinking or either looking for a good positive things in a person. Jadi dia tadi ti kita selalu deka meri terima kasih, berterima kasih kurangnya dia kita deka ngembuan nama tu positif, runding te positif ke orangnya. When you always know how to appreciate your wife, Nanti nuan belajar menghargai bini nuan. When you want to say thank you, Maya nuan deka nyebut terima kasih. You will think, what is good about her. Lalu nuan deka berunding, oh, nama utai ti manah ba iya. Once you know what is good in her, you will try to communicate or either voice out with your voice or either vocally. Jadi dia tadi lebuh nuan berunding ku tanya. Jadi dia tadi nuan selalu deka berterima kasih, menghargai ya. Dia nuan selalu deka nyaga ya. Lalu nuan pu deka ngembuan ulah karakter nuan pu tik manah tik berjakuk ngon nelap. Even with our children, Dia megak ngobala anak kita. It is also necessary. Jadi dia tadi bisik berguna. We don't think that, like yeah, us as Chinese, Jadi baka rundiang bak kami ke bangsa Cina. Many times we think that, oh yes, we do appreciate others. Jadi dia tadi, oh, amat kami bisa menghargai orang. But we are so shy that we don't dare to voice out. Yang tadi malu, au kena kita madah ke. We say, oh, they should know that we are very appreciative of what they do. Jadi dia tadi, oh, nang awak sida nemu yang kita itu menghargai sida ya. No need to say thank you. Oh, na ibu nyebut terima kasih pan. No need to say anything. Ni ibu nyebut nama-nama. We just look at them and smile, they know. Jadi medak sida aja senyum sida nemu. Or we even do that during the time when we have to express our love for our wife or either our children or family members. Jadi dia tadi bab maya kita patut meluahkan pengerindu kita, penyayau kita ngagai bala anak kita, ngagai bini kita. But I'm sorry to say that they need to know, that's why you have to voice out. Jadi nuan patut maksud kenya meluahkan keluar. And we will learn that when we face humans, Jadi kita patut belajar tentu maya kita bersemuka, maya kita bertemu dengan orang. Maybe sometimes it's a bit difficult Engkau kadang-kadang utainya tusah because we see problems in man. Laban kita medak bisik penanggul ba bala mensia, bala orang. When we look at a certain person, before we can say thank you, we always think, oh, he got problem, he is not good in this and that. Jadi baru undang kita yang tadi, oh, sebenarnya kita merik terima kasih. Dia kita medak orangnya, oh, orang tu bisik penanggul tu, bisiknya berundiang kia tu, berundiang kenyak. So that is why it is good for us to come and learn before God. Nyalai kita patut nemu, kita patut belajar datai ngagai Tuhan. Because God is always good. Laban Tuhan semampai mana? God is always faithful. Tuhan semampai setia. He is always true. Ia selalu betul. That's why you can always come and give thanks unto the Lord. Nya kebuah nuan ngaku oleh merik terima kasih ngagai Allah Taala. When you have the habits of giving thanks unto the Lord always, Maya nuan bisi kebiasaan tabiat selalu merik terima kasih ngagai Tuhan. And when you experience the peace and also the wonders of God, Lebuah maya nuan ngasai ke Tuhan. Lebuah maya nuan ngasai ke mujizat Tuhan. You will also learn to give thanks, appreciation to humans, to others. Dia tadi nuan deka belajar merga kurang bukai. So, brothers and sisters, brothers, Jadi menyadik dalam Tuhan. Before we can become a great father, Sebenarnya kita nyadi apai ti luar biasa. We have to first become a great man of God. Kesatu kita patut nyadi nembiak Tuhan ti besar. We have to detain the character of this Abraham. Kita patut belajar ke karakter ti dikembuan Abraham. We need to learn from Abraham Kita patut belajar ari Abraham. So that we can be molded and also be developed into a character that can be a great man. Awak ke kita tadi boleh digaga, boleh dibentuk, ditempa baka Abraham nya orang ti besar dalam Tuhan. And we will have no problem to learn to become a great father. Lalu kita begak nadai penanggu belajar nyadi ke siko apai. I pray that even today the word of God will touch our hearts. Aku bersampi awak ke jakut Tuhan neguk. Kita semua. And allows all our fathers to be encouraged. Awak ke bala apai sama mega terperansang. And you will continue to be a great man and great father to our family members. Awak ke terus nyadi apai ke untuk ketua keluarga ngau bala ngagai bini jadi ke laki ngagai bini nuan. Let's come before the Lord and we will pray. Arap kita datang ngagai Tuhan kita bersampi pagi itu. Father, we want to thank you Apai kami meri nuan terima kasih ya. Because we know that, Lord, you have given us all parents to us. Laban nuan Tuhan udah meri kami apai indai. And we believe that this is for a purpose. Tuhan kami nemu semua tu tega tuju nuan. So that we have somebody to love us, Awak ke kami Tuhan awak ke bisi orang ti rindu ke kami. To encourage us, Kena meransang kami. To teach us, Lalu ngajar kami. And to guide us. Lalu ngiring kami. We pray that, Lord, even especially for those whose father is still around, Jadi pihak mega Tuhan ke bersampi ngagai bala apai kaki bedau ke kaki bisi. Father, we pray that, Lord, you help us to value our father. Tuhan ajar kami awak ke kami merega ke apai kami. And we know how to take care and cherish our father. Awak ke kami Tuhan nemu nyaga sidak ya. And for those who have fathers have died, Ngagai bala apai ke nadai di passed dunia away. Tu. And we also pray that, Lord, you will become their father, Tuhan awak ke nuan meh ti nyadi apai sida ya. A father in heavens. Apai ti di serega. And we will continue to come and follow you Awak ke kami selalu deka nitiah ke nuan. So that you can be our guide and teach us the way. Awak ke nuan Tuhan nyadi ke orang ti ngiring kami lalu ngajar kami jalan nuan. We pray that, Lord, may your protection will be continued upon all our fathers. Tuhan kami mega besampi awak ke pengelindung nuan semampai ngau bala apai. You will grant us great mind and also hearts to become a father. Beri sidak ya Tuhan ati runding terbesar dalam nuan. That, Lord, we will become a good examples for our family members. Awak ke sidak ya awak ke bala apai mega Tuhan nyadi ke teladan contoh ngagai bala diri sebilik. We want to thank you. Kami deka berterima kasih ngagai nuan. And we pray that, Lord, may your protection be upon all our members. Tuhan kami mega besampi ke pengelindung ngagai tiap-tiap ikut nembiak gereja nuan. No matter where we are, Nengira dini nur kami Tuhan. May your protection and help be upon us. Awak ke awak ke kuasa nuan, awak ke pengerai te maneh, pengelindung datai ri nuan. We want to thank you Kami berterima kasih ya. And praise you. Muji nuan. In Jesus' name we Di pray. dalam nama Jesus kami bersampi. Amen. Amin. Amen. Amin. God bless you. Tuhan berkat ke kita.